Bonjour, bonjour et bienvenue encore cette semaine avec nous. Comme vous le savez, chaque semaine, c'est une aventure sur Kanal Austral. Et aujourd'hui, c'est une aventure aussi parce que aujourd'hui, nou sa pa recréer le monde, hein. Nou sava fé in masalé kok ce soir, ben, in masalé kok de A à Z, puisque Toto la di amoin konmsa, ce soir, li va montr azot bien koman i fé in masalé kok. Li la di amoin konmsa, di azot, ékout bien, suiv bien, hein, parske redomann pi la proshèn foi. Donk, nou va fé an sort ke ce soir, tout est bien filmé, tout est bien dit pour bien, bien, bien ne pas rater, en fait, en tout cas, le bon masalé kok. Nou nora du monde avec nous. Nou nora du monde avec nous ce soir parce que ce soir, nou nora le plaisir d'accueillir une association qui s'appelle l'association Pomme d'Aco. Oui, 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 la, nou na solèy an fas, an fas, an fas. C'est pour ça que la, mes lunettes noires, mais bon, lé pa grav, nou va fé avèk. Pomme d'Aco, c'est une association qui a été créée jadis, depuis son origine, par Françoise Guimbert, Tantine Zaza, pour lequel nou va fé un hommage aussi ce soir, un hommage en musique dans l'émission Parole d'artiste, mais aussi un hommage dans l'émission de cuisine qu'on aura ensemble. Et tout ça autour de quelques personnes que nous aimons bien, comme d'habitude, les gens de Kanal Austral, des invités qui étaient avec moi dernièrement aussi à l'Assemblée européenne, et donc qui seront là pour ce soir manger le coq massalé de Toto, un coq de la cour, bien sûr, un coq que Daniel a tué ce matin. Et ensuite, après, avec l'association Pomme d'Aco, qui va nous faire plaisir de jouer pour nous aussi quelques morceaux, quelques reprises de Françoise Guimbert, de Tantine Zaza. Ben, tout ça, c'est dans notre émission Not Kiltir ce soir sur Kanal Austral. Nou retrouv dans un petit instant, hein. Allez, à tout de suite. Comment ça va, Richard ? Ça va, ça va, Jean-Claude. Ça va, mais tu fais quoi, là ? Ah, je suis en train de monter les cordes. Mais tu peux croire que tu fais ça, t'es sûr ? Ah oui. Non, parce que je veux pas voir une bouteille whisky sous une guitare pour monter les cordes. Pourquoi ça ? Pour faire un cal. Ah, pour faire un cal, on peut pas trouver mieux que la bouteille de whisky. Ah. Après, je consomme un peu, quoi. Ah ouais, heureusement que l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, hein. Je bois pas le whisky. Toi, tu bois pas, toi. Non. Ouais. Et t'as changé tous les fils de la guitare, alors ? Oui, voilà. Parce que ici, comme on est à l'extérieur, les fils, ça use, ça use vite, quoi. Vite, hein ? Ah oui. Voilà, voilà. Hein, ok, bon, ben, ce soir, c'est massalé cabri. Non, massalé coq. Massalé coq, cabri. Ah. Massalé coq. C'est bon. Hein, ça, c'est bon, ça, hein ? Ça, c'est bon. Alors, avec une salade de choux. Salade de choux. Des haricots blancs. Voilà. Et un petit piment à côté que Toto va faire, ou Malo, ou Charline s'il vient. On verra tout à l'heure. Ah, hein ? On va se régaler avec Toto. Ah, voilà, voilà. Et puis après, il y a le groupe, l'association Pomme d'Aco, qui sera avec nous aussi tout à l'heure pour faire un hommage à Françoise Guimbert. Ah, d'accord. Tantine Zaza. Tu connais Françoise Guimbert ? Toi, tu l'as bien connue, toi. Ah oui, j'ai bien connu, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Je connais bien elle, hein. Ouais, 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 ouais. On a joué beaucoup ensemble, hein. C'est dommage qu'elle est partie trop tôt, quand même, hein. Bien sûr, bien sûr. Non, mais bon. Ok, ben, avec son association tout à l'heure, on va faire un petit hommage à Françoise Guimbert sur l'émission de cuisine, mais aussi tout à l'heure avec Parole d'artiste. Oui. C'est bon, hein ? D'accord. C'est bon. Mais tu finis pas la bouteille tout de suite, hein ? Ah ouais. Ouais. Là, j'ai montré une bouteille de whisky à la télé. On va me dire que je fais de la publicité pour le whisky. Non, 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 pas du tout. Hein, c'est que un instrument, ça, hein ? Pour faire le changement de cordes. De cordes. Ouais. Voilà. Voilà. Koman i lé, Patrick ? Ça va ? Ça va ? Oui. Hein ? Alor, ou vien d'arivé ? Oui, je viens d'arriver. Dé k'ou la arivé, alé, komans tout de suite la, alor. Ah, sa komans la. Sa komans la ? Ouais. Bon, alé, bon, ben, mi vien, mi suiv azot alor. Oui. Lé bon ? Simone osi lé la, hein ? Koman sa va, Simone ? Ça va bien. Ou la mi alay ? Travay andikapé. Ou travay andikapé ? Ou gingn la ash ? Oui. Ouais. Mintnan ou plish lay. Oui. Hein. Bon, ok, alor. Koman sa va, Toto ? Ah oui, bonjour Jean-Claude. Ah, de retour alors ? Ben oui, parce que, vous connaissez, dommage pour La Réunion, parce que quand on dit on a des élus ici, on a des députés, même des sénateurs, mais c'est des députés et des sénateurs fantômes. Ah bon ? Pourquoi tu dis ça ? Mais parce qu'aujourd'hui, quand on voit, nous étant créoles, on est invité par quelqu'un étranger qui peuvent nous inviter 30, 35 personnes au Parlement, être à Bruxelles, Luxembourg, et cetera. Ouais. Et fait visiter tout le peu de trucs qui se passe au Parlement. Alors que nos députés européens de La Réunion ne peuvent pas le faire. Or qu'ici, on a des élus, hein, ils sont des députés, ils peuvent pas le faire. Ben, c'est des... Ben si, ils peuvent le faire, mais ils peuvent le faire pour d'autres personnes, peut-être pas pour nous. Ouais, mais nous, on a l'opportunité d'être invités par une députée européenne, voilà, à Bruxelles. Mais ça, c'est la chance que nous avons là, de rencontrer ces gens comme ça. Mais après, il faut dire, pour moi, ils pensent à eux, ke ranpli zot pos, sé tou, hein. Ah, oui. Ils sont pas à la hauteur. Ils sont pas à la hauteur. Ils défendent rien, Claude. Ah bon ? Aujourd'hui, quand on voit les gens en ville de Saint-Denis, mais moi, j'étais Saint-Denis aujourd'hui, mais ouais, des gens sont en train d'encore faire la grève pour la retraite. Mais ça, tu comprends pas, quoi. Parce que Macron, dans son programme, il avait dit, la retraite à 64 ans, mais batay koman ou vé, ou gingn pa rien. Mais et ça, pas besoin de faire un cinéma pour comprendre ça. Bah oui, bah oui. Ça, tout le monde doit comprendre ça. Les élus, ou pa pèrsone i manifès pa, bon, o nivo de séli ki sa la vi. Ou toujour bann ti kréol mèm antann batay, ben, lé pa normal. Ah, bah oui. Mé na pa rienk sa. Na bonpé ot shoz, mé solman ki konsèrn pa moin. Exactement. Donk, Bon, an tou ka, nou, nou lété la semèn, nou, nou lété bien reçus, à Bruxelles. Nou na dé foto ki défil la, hein. Bien pasé, des moments agréables. Et surtout avec la députée qui a fait visiter Maxette Pierbakkers, la députée de la Guadeloupe, qui nous a invités. Qui a fait visiter nous beaucoup de choses et qui nous a appris beaucoup de choses. Nous a appris beaucoup de choses aussi. Alors, merci à elle. Grand merci encore. Bien, voilà. Et après, ben, un peu par Kanal Austral aussi. Ouais, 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 ouais. Et merci aussi à toutes ces bons assistants, hein, de la Guadeloupe, hein, le staff, hein, qui est vraiment formidable, hein. Ces bonnes marmayes, il est dévoué, des femmes dévouées, hein. Quand on arrive là-bas, là, on a l'impression que le petit soin, hein. Ah, super. Nou la pas in super bon moman. Ben, dommage pour les bons Réunionnais, hein, ils voient pas vraiment ce qui se passe. Mais réfléchis un peu. Voilà, lé bon. An tou ka, aswar nou sa réfléshi avèk kok. Nou néna in bon ti pé kok la, Daniel la fine tué la. Ben, aswar nou komans le menu comme d'habitude. Aswar sé in masèl kok, parèy. Oui, mé ou koné, pétèt demoun va dir ke toultan nou fé mèm shoz, mé nou èmré bien konèt in pé zot opinion, si zot i donn anou dé ti lastis. Ouais. Nou va pétèt ariv a fèr. Ouais. Mé sé lé jan i vé, la anvi de manzé. Ouais. La anvi de manz sa. Lé bon. Oui, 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 ben, ce soir, nou resoi lasosiasion Pomme d'Aco, hein, ben, ki vien d'arivé la, hein, nou vien de voir azot arivé la, la, hein, parske nou sa parl in pé de sur Françoise Guimbert, hein, la défunte Françoise Guimbert, puisque nou rann in ti omaz ce soir par l'émission de musique Parole d'artiste et aussi dans l'émission de cuisine ce soir, hein. C'est une grande dame. Voilà, une grande dame, hein, et malheureusement disparue trop tôt, hein, bien sûr, hein. Donk, ma fine alé rod out koton midi, out kaloupilé, Mami Charlette la donn aou in ti pé masalé osi. Apré, oui, Mami Charlette lavé lès masalé la. Ouais, ouais. Mé domaz, apré, ben, mes condoléances pour la famille Ramassamy. C'est un copain à moi, c'est Clément. Ouais. Il a perdu sa femme aujourd'hui. Ah, d'accord. Il est malheureux, bon, c'est la vie, comme ça, il réserve nous des surprises. Ben, mes condoléances à lui, hein. D'accord. Ok, Toto. Masalé kok, Patrick la fine arivé, ma vi laba fine alim de fé, hein, é ali sa va fé revenir tout sa, hein, é apré, le tan k'i prépar tout lé zépis, moin, nou antann prépar in pé osi lé zépis de lot koté, hein, é pi apré, nou va bien voir se masalé kabri la. Masalé kok, poukoi mi di masalé kabri, moin, dopi talèr la ? Pétèt ou anvi manz kabri. Pétèt moin anvi manz kabri, kisa i koné, hein ? Alé. Sa va. Hein, la, zordi, nou lé in pé bonèr. Oui, ou té koné la, mé masalé kok, hein ? Alor, toi, di konmsa, alé rod konkonm. Atann, vien voir in kou konkonm la, la. Agard grosèr konkonm la. Hein ? La poin an se moman konkonm la ? La poin, la poin. Hein ? Ah bon, bonjour, gingn konkonm, alor. Moin la gingn sa anba, koté ti bazar la. Ah, dakor. La di konmsa, in bon masalé kok ki manz avèk in salad konkonm. Hein ? Moin la amenn lo shou osi, moin la. Lo shou. Hein ? In salad lo shou, moin la di konmsa ke si Charline i vien talèr. Lo shou, sa va avèk in sivé. In sivé, alor. Ouais. Ah bon, pa in masalé, alor. Toto, mon shou, kosa i fé ? Sinon, mi amenn pou mon torti, moin. Ah, va fé ali. Va fé ali, hein. Moin, la kaz, mi néna torti, mi manz rienk salad. Ouais, salad. Mon torti na omoin 10 an, mé mi manz rienk salad, hein. Mé solman, mi di domoun i ékout amoin la, vien pa vol mon torti, parske zot i trouv pa, mon torti lé anfèrmé avèk troi port. Fo pas troi port kadnasé pou gingn trouv mon torti. Sa domoun i vol sa, hein ? Sa domoun i vol torti la, hein ? Ah ben, ouais, lé mien va kout azot shèr, lé mien i manz rienk salad. Rienk salad, fo ali dé salad par zour. Hein ? Anfin, na dé, hein ? Bon, ah, ou sa fé, Ah, ou sa, kosa ou fé ? Je vais manger ton tortue, toi. Tu manges tortue, toi ? Bah oui, bien sûr. Ou manz torti ? Ah oui. Ah bon, Madagascar, laba, ou manz torti ? Ah, on mange ça, mais c'est interdit. Ah bon ? Mais de temps en temps, quand on a vu les crevettes dans la rue, et c'est là qu'on ramasse, on mange. Ah, quand il y a une voiture qui passe dessus, là, tu manges. Ouais, voilà. Ah oui. Il y a des tortues en état naturel comme ça, qui est sauvage, à Madagascar, alors ? Ah oui, hein, il y en a beaucoup là-bas. Ah, l'état sauvage. Ouais. Bah oui, sauvage. Ah, il y a une petite scientifique qui a dit qu'en 2050, il y aura plus de tortues à l'état naturel. Bah, tout le monde, toutes les tortues qui vont exister seront toujours encore à l'état apprivoisé, chez les gens, domestiques. Hein ? Et à Madagascar, il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup là-bas. Dans les forêts, tout ça, on trouve. Dans les forêts, dans la rue, tout ça, là. Tortues ? Ah oui. Ah bon ? Ah oui. Les radiata. Radiata, voilà. Les bons, hein ? Il y en a les petits aussi, il y en a les gros, et... Ah, d'accord. Au lieu, les gens viennent voler les tortues ici à La Réunion, mais ça, à Madagascar, là-bas, dans la forêt, il y en a beaucoup. Bah oui. Hein, et là, mais c'est interdit, hein. C'est interdit. Ah oui, hein. Ah ouais. Même on a amené de tortues fait cuire au bouillon, c'est interdit. Là-bas, interdit même manger. Ah, toi, tu manges ça comment, toi, en bouillon ? Comme ici, on fait le massalé. Tu fais massalé tortue ? Oui. Ah bon ? Massalé tortue, ah oui. Mais on mange pas, on tue pas, hein, mais quand on a vu dans la rue, il est écrasé par les voitures. Écrasé par la voiture, c'est là qu'on a le droit à ramasser, on mange. Ah, d'accord. Bon, ben, lé bon, alors. Oui. Ok, Simone. Ah, oui. Hein ? Bon, moi, je mange pas de tortue, moi. C'est très bon, ça, Jean-Claude. Ah bon ? Ah oui, mais c'est dommage, on n'a pas le droit de manger. Lé bon, on n'a pas le droit. Mais t'as pas mangé mon rougail, toi ? Comme d'habitude, un bon massalé kok, il faut faire revenir un peu le coq avant, hein. Oui, oui. Seulement dans de l'huile, sans sel, sans poivre, sans rien, hein. Ah, ça maintenant, nou koné. Parce qu'il paraît qu'aujourd'hui, là, le massalé kok, là, nou sa fé ali de A à Z. Eh, mé Charline sera kontan, la, bon, pi la pat andan la. Ah, li vien pa se soir. Li vien pa ? Ouais. Ah, li vien pa alor se soir. Ben, donk, li nora pa la pat alor. Ben, sinon, nou va mèt dan in ti barkèt la pat, nou va mèt pou li. Ouais. Lé bon. Semaine prochaine, li lé la. La semaine prochaine. Mé bon, in pé de sèl, Toto. Voilà. Omoin, konmsa, li va rouzi plis avèk le sèl, hein. Oui. Li pran plis de koulèr. Hein ? Voilà. Toto, sa sé lay. Ouais. Hein. Lay avèk zinzanm. Ouais. Ah, ou mélanz pa, ou la, soi. Shakinn son koté, hein. Ben oui, néna i manz piman, néna i manz pa piman, ben. Ah, mèt tout piman, sa. Ah. Tout piman, sa. Ouais. Ah non, nou gard pa, nou. Hein, sa, tout doi manz piman, sa. C'est vrai ? Ben. Ça va bien ? Bonsoir, Jean-Claude. Ça va ? Oui, ça va, ça va. Dékoiré les oignons, bien sûr, hein ? Ouais, mon sovaj i boit in pé, mon sovaj i boit in pé. Li pa dormi oubli lévé. Ben. Hein ? Bon, bon, fo pa i ariv souvan. Koman sa, Toto, apré lé fatigé. Ah, koman sa, Toto lé fatigé, non ? É bon, masalé kabri yèr soir. Non, masalé kok. Mé poukoi dopi talèr la mi di masalé kabri, moin ? Ou anvi manz kabri ? Non, pa anvi manz kabri, moin, mi èm pa tro masalé kabri, moin, mi préfèr kok, moin. Non, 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 dan fon la. Mé bonpé, mé bonpé, mé bonpé. Nou atann la fin de lané. Hein ? Lé bon, la. É Patrick, lot koté, i fé revnir tout lé kok, hein. Patrick, sa sé in sèl fourné oubien plizièr ou la, soi ? Fo tourn troi foi, la. Omoin troi foi, alor. Ah, oui. Hein, lé bon. Hein, ben, nou sra apépré in 20, 25, ant 20, 22 pèrsone apépré, soi. Dakor. Hein, na in ti pé de moun se soir, hein. Ben, nou sra, ben, nou nora Gaby Laï-Kune osi talèr ki vien, parske li vien fé le klavié, parske nou néna in asosiasion ki apèl lasosiasion Pomme d'Aco. Sé lasosiasion de Françoise Guimbert, Tantine Zaza. Tantine Zaza, oui. Sé in ti omaz ke nou fé se soir a Tantine Zaza, hein. Banna fine arivé, atann instal azot. M'alé oir azot pétèt in ti kou. Lé bon, hein ? Lé bon. Ok, mi lès azot, hein. Zot fé pa rien san moin, hein. Lé bon. Mi oi Toto fine prépar lay, fine prépar piman, zinzanm, sa, Toto ? Ouais. Sa sé piman, zinzanm, hein. Ouais. É la, pou in ti pé silon, la. Ouais. Hein ? Ou sa fé revnir ali, ouais, ti silon, dan marmit la, hein. Voilà, ou sa rann in fé, la, hein. Bon, sa va in ti kou banna. Ben voilà, Tantine Zaza, hein, lé ékri la, nou koné. Koman sa va ? Ben, lé la. Vous allez bien ? Ah, osi ? Ah ouais, bien, hein ? Bien, ouais, ouais. Guitar basse, toute l'équipe au grand complet. Alor, banna la parl amoin de lasosiasion Pomme d'Aco, sé zot alor ? Ah non, lasosiasion Pomme d'Aco, sé banna. Sé banna ? Ouais. Sé nos amis ki lé la, zot. Ah, dakor. É azot, zot i vien donn in ti kou d'min, nou. Ah, zot i vien donn in ti kou d'min. Voilà. Ah, ben, sé trè bien. Sé trè, trè, trè bien. Trè, trè bien. Hein, an tou ka, sé tout pou Tantine Zaza sra kontan laba. Voilà. Sa li lé. Nou vien pou li, an fin de kont. Lé bon. Dakor, la, na banna la, atann instal azot la. Hein, mi lès azot di bonjour. Hein, é koman sa va, François ? Ça va, ça va toujours. Vous allez bien ? Ça va, ça va. Bon, rakont anou in ti pé talèr out zistoir avèk tantine Zaza, pandan ke nou kuizine. Voilà, sé plis Yoann é Bertrand ki koné bien. Hein, té koné bien. Hein, mé ou la vi ali isi, sur sé dernié jour osi, kan mèm, hein ? Oui. Voilà, hein ? Jusqu'à la fin, on va dire. Jusqu'à la fin. Hein, lé bon. Ou di amoin talèr, ou di amoin talèr, hein. Apré, nou na kisa isi ? Yoann. Yoann, hein. Alor, ou, Yoann, ou la touzour zoué in pé avèk tantine Zaza, ou ? Oui, ouais. Hein, ou koné tout sé morso ? Ah non, mi koné zoué tout sé morso. Hein. Mé shanté, lé pa parèy. Shanté, lé pa parèy. Sé pa le mèm zafèr. Mé bon, alor, OK, nou va kozé talèr. Lé bon. Hein ? Lé bon, apré, na banna, i prépar azot. Mé la, zot prépar azot, hein ? Hein ? É sé ki se basis, hein ? Basis, néna in tèt de basis, li. Atann, gard in kou. Par isi, non. Non, néna in tèt de basis. Ou, i paré, banna di konmsa, ou néna in tèt de basis. Ou lé pa basis, ou ? Non. Hein ? Ou lé gitaris ? Ben. Hein ? In gitar bas, solman ? Non. Gitar normal ? Normal. Ah, ben, lé bon. Ben, mi lès aou alor, parske mi voi ke ou lé pa tro la avèk moin. Hein ? Lé bon, mi koz èk li, li tann bransh son fil gitar, tann bransh tout machin, tout sa, hein. Eh ben, si, mi plézant, bien sir, hein. Non, y a pas de problème. Gitar bas, gitar solo, gitar... Non, gitar solo, an mèm tan, i fé lakonpagnman in ti pé, hein. Ah, dakor. Ou la koni tantine Zaza pandan lontan ? Ben, nou, sé nou le dernié akonpagn aèl, tout sa la, bann dernié amizman, tout sa la osi. Ouais. Èl lé vni dansé laba. Au Bichic, sa, si mi tronp pa, non ? Ben. Ouais. Ah oui, nou na dé souvenir, sa. Ouais. Ah, ben, sé bien, alor. Lé bon, ben, nou va alé, alor. Alé, alé. Hein ? Lé bon, moin, mi sa kontinié la kuizine, moin, la. Sa fé la kuizine. Anfin, pa moin, banna, hein. Lé bon. Bon, Richard, lé bien pou aswar, alor. Oui, hein ? Ah, on... Pou Parole d'artiste talèr, hein ? Ah, oui, ah, oui. On prépare l'émission de Parole d'artiste, hein ? Oui, avec, comment ça s'appelle le groupe ? Le groupe Pomme d'Aco, Pomme d'Aco. Enfin, le groupe Tantine Zaza, hein ? Association Pomme d'Aco. Association Pomme d'Aco. Voilà. Hein ? Voilà. Tout à l'heure. À tout à l'heure. Ouais. Tout à l'heure, hein ? Toto, i avans, la, ou fé revenir, ou fé torifié out silon, hein ? Voilà. Hein ? É kan ou fé konmsa, le gou lé méyèr, non ? Oui. Lé méyèr, hein ? Ouais, ouais. É sa, fé atansion parske fo pa li lé tro griyé. Ouais. Si li lé tro griyé, le gou lé pi bon, apré, lé amèr. Lé amèr, ouais. Lé amèr, hein. É sé pou sa ou mèt ali su le fé, pi ou anlèv ali su le fé, é la, ou bouz ali, ou bouz ali, pou aèr ali in ti pé, pou oksizèn ali in ti pé. Ou la vi koman mi di sa bien, hein ? Ah, oui. Ouais, ouais, ouais. Mé ou lé fé pou la télé, ou ? Ah, d'apré ou. Mé bon, alor. Bon, on continue les oignons. Kèl group néna la, Pomme d'Aco ? Pomme d'Aco. Anou, Pomme de Renette. Pomme de Renette ? Lé bon, alor. Alé, i fo ke kan ou pil ali, le pilon lé bien sèk, hein ? Le pilon, le... Hein ? Ou a lodèr la, hein ? Ouais. Eh, déza kan ou mèt sa dan le kari, out masalé, on diré fine fé, hein ? Ouais. Le gou lé déza la, lodèr lé déza la, hein ? Ah, nou trouv le trimouti ou le trio, la kré la doi d'éponz. La kré la doi d'éponz. É pi, voilà, doi, la. Ah, sé bien, rant troi. Lé bon, OK. Alor, nou nora bonpé d'moun talèr, hein. Donk, nou ankor trankil, nou, la, hein. Ouais. Donk, la, i travay in pé trankilman, hein. Promié tourné, sa ? Dézièm. Dézièm, sa, alor ? Ah bon. Ah, ou toultan ou mèt Patrick rienk fé revenir la viann, ou, hein ? Ben, kan mi di la kré la doi, sa. Ou pé dir sak ou vé. Ah ouais. Sé bann moun lé super éfikas, shakinn son rol. Shakinn son rol. Sa, sé konm dan in gran restoran, sa. Ouais. Dèrièr, na sak i fé la sos, sak i fé salad. Ou koné Jean-Claude ? Ouais. Mi revien in ti pé sur la vi La Rényon, hein. Ouais. Ou pé dir sak ou vé, oui. Kèl ke soi lagrikiltèr, li lé dan léto. Li lé dan léto. Li lé dan léto parske lo fé zordi, le pri langré la ogmanté par dé. Ah, ben oui. Lé zintran, nou apèl sa. Koman ou vé zot i ariv ? Hein. Ou pran par égzanp, le moun i élèv in pé zanimo. Lé zanimo, lé ogmant par dé. Ouais. Ou di, ben, arèt défann anou, nou mèt dé moun, dé zan ésprè pou défann. Ouais. É i fé rien. Ah. Ou antann dan laktialité, in moun i parl, oh, lagrikiltir, oui, lé pri lé for. Regard, alé pa. Mé na dé zan, na dé moiyin, na dé zan i viv bien, ouais, néna i viv trè bien, néna i viv moin bien. Ouais, ouais. Néna lé difisil zoinn dé morso. Ben oui, bien sir. É, mé zordi, fé in zès. Hein, hein. Voir in pé, regard o nivo, tout lé bann alimantasion, tout sa, la ogmant. De luil, dopi la guèr lé fini, de luil i bès pi. Ah. De luil i ogmant mèm. É, ben, arèt, défoi, ouais, ouais, nou viv La Rényon, nou yèm La Rényon. Bin, défann La Rényon. Ouais. Sé sak nou demann, défann, alé, parl, koz. Ou lé de sak i di ke tout lé politik la in pé pouri, ouais, mi lé dési. I fé pa rien, dési dé politik. Mi lé dési, kom i voi. Isi, pourtan, nou na dé jan konpétan, hein. Fo pa dir ke zot lé pa konpétan. Ouais. Pou èt éli, i fo lé konpétan. Ouais. É apré, fé zot boulo. Zot lé la pou, zot doi défann. Fo pa ke zot lé tro timid dan zot koin, hein. Ouais. É la, nou la vi, nou té avèk kèlkin, vréman, sé kèlkin trè formidab, li défann bien son péi. Mèm li défann anou, zordi li défann anou. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Ouais, ouais. É na bonpé de jan, pétèt, lé pa o kouran. É i a tèlman de fon ki ariv, lé pa itilizé. Ouais, ouais, ouais. Sak nou la apri laba, sé ke na de larzan ki vien a La Rényon, ki repar. Bin voilà. Lé pa itilizé. Lé inpansab, in trik konmsa. Fon éropéen. Ouais. Mé arèt dékoné. Itiliz ali, ouais, fé profit lé jan. Ouais. Hein, néna la bezoin. Par égzanp, dan lé nouvèl téknolozi, hein, dan lé nouvèl téknolozi, ou néna a pé pré 6 milion d'éro ki, tou lé zan, retourn a Bruxelles, par égzanp, parske isi a La Rényon, na pèrsone dan lé nouvèl téknolozi. Mintnan, pétèt, le moun na pa bezoin. Bin, pa bezoin, pétèt. Ou konpran ? É la, i fo in travay, alor ke na bonpé de shoz ki pé fèr. É pétèt apré, sé osi kékshoz ke i koné pa. Pétèt, nos élus isi, i parl pa, i ésplik pa. Mé si pou moin, èt in éli, pa bouzé, pa kozé, mé vo mié rès konmsa. Domin nou fé kui kok masalé. Bon, bin, alon fé kui kok masalé, alor. Domin nou fé kui kok masalé. Alon, alon fé kui kok masalé. Alon, alon. Ben, c'est qui ça ? Tu mets du rouge à lèvres comme ça, toi ? C'est dans mon sac. Ah, c'est dans ton sac, alors. Bon, ok, ok. Siva, koman sa va ? Barb la i pous mèm, hein ? Ah ben. La barb la i pous mèm, hein ? Aïe. I fo ? Sa sé koi sa ? Ben, c'est citron galé que le bonne madame catéchiste Christelle la donn ali. Ah bon ? Ben, la di donn amoin. C'est ça. Hein, li koné bien sitron galé. Ouais. Hein ? Bon, ben, lé bon alor. Ok, ben mèrsi bien, on va dire mèrsi bien. Oui, mèrsi bien. Lé bon, ok alor. Bon. Sa sé le gra, hein ? Fine rousi, hein. Fine rousi, hein ? Fini, fini. Hein ? Zariko blan. Ouais, ben, la, sa i kui in pé. Toi, tu aimes quand en crème ? En crème ? En crème. En crème. En crème. C'est en crème, c'est en crème, non. Ah, ouais, en crème, non. En graine. En graine, non. En crème. Pourquoi en anglais, moi ? Non, mais comme ça, en graine. Ah, parce que c'est des graines. Moi, j'ai compris. Oui, oui, c'est des graines. Non, tu veux dire, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Ben non, non, bon, on peut la pas avec des, là. Calix na troi. Ouais, Calix na sink. Hein, ou la pa vi son listoir ? Alé, lot marmit dési. Lot marmit, in ti masalé, mé san piman. Ouais. Voilà, ben, voilà, ok. Bon, sa, mi lès azot fèr, hein. Épi ou la gingn konkonm, alor. Ouais. Hein. Hein, in bon masalé kok avèk, ouais, avèk salad konkonm, mé bon, hein. Ouais. É salad bien pimanté, parske moin la vi ou kraz piman la, hein. Ouais. Hein. Lé gayar, in ti mashine konmsa, konm la, hein. Donk, ou pran in kuiyèr, in kouto. Mi di pa ou, konm la, toilèt la pi déor. Hein. Eh, di amoin konbien ou la pèy toilèt a Bruxelles laba ? 2 éro pou alé pisé. 2 éro a Bruxelles pou alé pisé, hein. É si ou koul pa la piès la, la port i rouv pa, hein. Ouais. Cristal, mé sa lé pou ou, sa ? Ben, qu'est-ce que ça ? C'est des chocolats. Tiens, tu veux ? Non, mais je veux pas, moi. Je suis pas trop chocolat, moi, hein. Le chocolat, non, merci. Tu veux ? Mais non, mais c'est ça pour... Ça, c'est des chocolats que Toto l'a amené de Bruxelles, hein. Oui. C'est des chocolats de Bruxelles. Hein ? Mèt de luil. Zinzanm pou la salad, sa ? Hein. Ah, pi sé in moudali, voilà. Hein ? Ah, ou la pi étan moudali. Ah, i mank in ti pé zinzanm ladan, alor, ah, laba, laba, dan sèl san piman, hein. Voilà. Alor, i va, konm lé pa la, i rajout zoignon tout de suite dedan, dan le masalé kok, zoignon, lay, in ti pé piman avèk zinzanm mélanzé. Hein ? Ah, zordi, tournèr. Ah, ou tourn zordi, ou ? Mé fini mizé, moin. Hein ? Voilà. Donk, dèk té fini fé revenir ali, la rajout in pé zoignon dedan, lay, é la, le safran tout de suite, tout de suite, tout de suite. Toto, le silon, poukoi rajouté dedan la ? Fine rajouté ? Fini, fini. Ah, voilà, té fine rajouté, té. Ma parti koz in ti kou Gaby la, épine laba. Pa grav. Hein ? É moin la pa vi ali. Mé omoin, konmsa, i koné ke la rajout sa tout suit an avans, hein. Sé konmsa i fé in masalé. É la, lo masalé, poukoi rajouté la, hein ? Ouais. É la, ou sa rajout in ti pé safran, pétèt i mank in ti pé. La, ou gard si lé bon. La, ou louk ali, ou la. Bin, lé bon. Hein ? Lé bon, la. Bin. Li lé bien zone. Hein ? Koman ou koné kan li lé bon ? Ah, bin la, li lé bon. Hein ? Ou ali koman ? Ah, bin, sé labitié. Oui, mé domoun lé pa abitié, koman li pé konèt ? Mé i fo li donn in zoli ti koulèr. Ah bon, bin, lo zoli koulèr la, li lé in pé aléatoir, sa, lo zoli koulèr la. Néna in pé moun i pé èt zoli pou inn, i pé pa zoli pou lot. Ouais. Hein ? É voilà, i fo rajout in ti pé dolo osi. I fo pa k'i bril. Ah, fo pa k'i bril, hein. La ou déglas ali prèsk la, hein. Mi koné ou yèm pa kan i di se mo la. Mi koné ou yèm pa kan i di se mo la. Mi koné, mi koné, li yèm pa, li, Patrick, kan i di déglasé la. Ah, déglasé, li yèm pa. Voilà. Hein ? La dégomé. La dégomé. Li la dékrouté, dékrouté, i di, dékrout ali in pé. Dégom la rout. Ouais. Ah, é ou, fo pa ou arèt tourné, hein. Fo pa ou arèt tourné, hein. Parske ladan, la pankor masalé ladan, hein. Non, non. A se stad la, li lé prèsk, a la limit, si lavé poin lo silon dedan, li té in kari poulé. Hein ? Koik la pankor mèt tomat, hein. Mé ma vi, Toto, ou prépar tomat, té la, la. Tomat la, la pasé alor. Hein, la, fo vitman, vitman, ou romèt in pé tomat, hein. Koné, normalman, i mèt pa tro tomat. Mèt pa tro tomat, hein. Dan masalé, i mèt pa tro tomat. É ma la vi osi, ma la pran lo tin, mé aparaman, i mèt pa lo tin dan tomat, hein. Dan masalé. Hein, i mèt pa lo tin. Non, bin, sa, si ou mèt inn, ou mèt pa lot. Inn, sé koi ? Bin, ou, si ou mèt kaloupilé, poukoi ou mèt lo tin ? Ah, dakor, lé bon. Alé. Eh, koman sa va, mésyé Gaby ? Ah, trè bien. Nou la rotrouvé. Nou la rotrouvé, hein, nou la rotrouvé se soir pou fé in ti omaz a Françoise Guimbert. Ah, oui. Hein, é ou la pa loupé, kan nou la di konmsa ke li vien pou fé in ti omaz a Françoise Guimbert, ou la di anou tout suit, ou vien la. Oui, ou vien akonpagné avèk lo group Pomme d'Aco. Non, pa Pomme d'Aco. Ah, sé in pé mélanzé, néna in ti pé de tou. Eh oui. Néna in pé de tou, néna in pé de tou, hein. Zordi sé in Pomme d'Aco in pé bariolé, in ti pé konm lo masalé Toto. Gard, vien, vien, ah bon, vien gard masalé Toto. Masalé kok la. Ou la vi sa ? Ou la vi sa ? É rogard la, hein. Sa sé masalé. Hein ? Sé masalé, masalé Mami Charlette. Ah, Mami Charlette ? Maman, oui, maman. Hein, maman. Bon, fé in ti koukou. Hein ? Oui. Voilà, hein. É sa, son masalé, ou rajout dedan, mé apré, ou pé rajout masalé partou, hein. Toto la pa rienk masalé Mami Charlette. Ouais. Hein ? Mé solman, sèt Mami Charlette lé méyèr. Lé méyèr, lo gou, hein ? Koman ou alé ? Ah, danzéré, hein ? Hein ? Ah, danzéré, hein ? Hein ? Ou oi koman Alba i mèt la, i fé masalé la, la. Sé zot lé inbatab ladan, apré i bat azot, hein. Ah. Apré lo rès, i éséy kopié. Sa lé inskri dan l'ADN, sa, hein. I éséy rant dan machin, mé lé pa parèy konm zot i fé, hein. Ah. Ou la vi, mintnan nou apèl lézot, hein. Anou zot. Anou zot. Hein, lé bon. É ou, kosa ou fé, ou, konm kari konmsa ? Ah, moin ? Hein. Moin, mi bèz romazav, moin. Ah, tsara bé romazav, hein ? Tsara bé, tsara bé. Tsara koz romazav. Ah, ouais, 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 Simone va gingn koz ékout laba, bien Richard. Hein ? Lé bon, OK. Alé, à tout à l'heure. Veloum. Veloum. I fé dolo touzour. La, sa lès ali kui avèk son masalé dedan. Toto, ladan, ou rajout in pé kotomili talèr ? Apré, oui. Ah oui, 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 hein. Parske ma la galéré pou trouv in pé kotomili, hein, zordi, hein. Fo nou mèt, hein. Ah, i fo mèt, hein, fo mèt, hein. Parske sinon, nou lé pi zot, hein. Nou lé anou. Alé, bon, sa kouv ali in ti pé, lès ali kui. Oui. Ou bès in ti pé lo fé. Bès in ti pé lo fé. Voilà. Bès in ti pé lo fé. É apré, sa va fé kui ali. Sa va ? Sa va, ah, ou, kan i parl tantine Zaza, in ti omaz, tout suit ou lé la. Moin lé la pou Françoise. Ah, voilà, in ti omaz a Françoise Guimbert se soir. Oui, oui, oui. Hein ? Hein, nou pans, nou la in ti pansé pou li. É i mank anou bokou. Hein ? Voilà. Eh ben, nou la grandi a koté d'èl, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ouais, ouais. A Bonfon. Hein, son bann ti kozman kouyon, i mank in ti pé. Foutan. Son bann foutan, i mank in pé. Ah oui, ah oui, ah oui. Moin, ma la gagné foutan avèk li, moin. Ah oui, non, non, ma la gagné foutan avèk li, moin, hein. Non, mé sa, sé Françoise. Si la poin foutan, la poin Françoise, hein. Ah, ben oui. Hein, voilà. Mèrsi Céline, hein. De rien, je t'en prie. Fé anou lo plézir, hein. Hein, aswar nou sa manz in masalé kok, mé la, mi koné pa kèl masalé sa fé pou ou, mé va trouvé, hein. Va trouvé, inkièt pa. Toto lé la, va trouvé. Toto fé in afèr. Lé bon, alor. Toto, sé lo shèf. Toto, aou lo shèf mèm, touzour. É touzour, alé. Bon, Céline, mi lès aou. Konsantré, li la. Lé bon, alor, a tout à l'heure, hein. Alé, mé Toto, la trouv in ti mashine pou salad konkonm. Ah oui. Hein, sa va vit avèk sa. Agard sa. Eh ben, hein, lé bien fin, parske in salad konkonm, fo li lé fin. Hein ? Si lé tro gro, li kronm dan la boush. Ah, mé apré, ou koné kan li lé fé la. Hein. Gro, pti, demoun i manz mèm sa. Sifi la fin. Hein, sifi la fin. Ah bon. Ouais, non, pou kréé in tèks. La, zot la ékri in tèks. Ouais, nou inspiré aswar, nou, la. La, zot la ékri in tèks. Hein, alor, rienk aswar, kan i vien fé in ti omaz a Françoise Guimbert, sé la zot i désid d'ékrir in tèks. Exact. Sé la linspirasion i mont. Sé la linspirasion i mont. Bon. Ouais. Bin, mi lès azot ékri zot tèks, moin. An plis, zot i ékri bien, té, gard sa. Fine bien avansé, la, alor. Mé bon, hein, proshènman, alor. Hein ? Proshènman, ok. Mé proshènman, alor. Bon, an tou ka, talèr, nou va oir azot sur sèn, hein. Sera dan lé bak proshènman. Sera dan lé bak proshènman. Bon, non, non, isi, sé touzour dan lé marmit isi. Prèsk zamé dan lé bak, hein. Lé mié dan lo fon, ya. Oui, lé mié dan lé marmit isi, nou osi, hein. Ou lé shé Kanal Austral, la. Ah, ouais, ouais, ouais. Nou lé pa dan bak pétrol, dan bak, non, dan marmit. Dan marmit isi. Ouais. Mé bon, mi lès azot ékri. Apré, pétèt nou va mèt dan barkèt pou nou anporté. Bin oui, sa sé in obligasion, sa. Kan i rès. Si i rès. Si i rès. Si i rès, si i rès. Bon, mi dékonsant pa zot. Mi lès azot ékri zot morso trankilman, lé bon ? Ok, super. La, nou lé dan in bar, nou, la, non ? Sa boir in kou, koi. Apré. Non, mé la, lé konmsi nou lé dan in bar. Sa, sé in mizik de bar, sa. Ouais. Kan tout demoun lé antrin asiz otour d'in bar, antrin boir in ti kou dan in otèl. Hein ? Ah, ou zoué sa dèrièr. Ah, gayar. Qu'est-ce que tu fais là ? J'ai froid. Tu as froid ? Ouais. En été, tu as chaud. En hiver, tu as froid. Froid. Je suis malade. Et là, tu chauffes ta main comme ça, sur la marmite ? Ouais. Hein ? Ouais, pour donner la chaleur un peu. Ah bon, d'accord. Ouais. Bon, hein. Ben, lontan, nou té shof otour d'in fé d'boi, nou. Oui, voilà. Hein, voilà. Et comme il y en a pas, il y a pas de feu de bois. Je suis obligée de rester là. Mais attention, tu vas avoir l'odeur du massalé. Ouais, ça c'est vrai, ça. Bon, c'est pas grave. C'est pas grave. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Ouais. Ah, ok, alors. Mais bon, bon. Réchauffe-toi bien. Oui. Allez, on va voir. Kosa ou sa fé èk lo shou la, la ? Lo shou la, sé in ti dob. Hein ? In ti dob ? Ti dob, néna demoun i manz pa. Oui, parske na Céline ki lé la, Céline. Céline ! Toto ! Èl la di maloya, èl la di, kisa la di maloya ? Gard ali laba. Céline, atann, fé in dob, in dob lo shou pou ou la. Vien, regard sa la. Toto la. Hein, kan la vi aou konmsa, la di konmsa, li sa fé in dob lo shou pou ou. Hein, ésprè rienk pou ou. Mèrsi, Toto. Hein, gard sa, li fine aranz son shou la. Tousa. Hein, Toto ? Sé bien, sé bien. Ah. Toto lé bon garson. Ben, la di konmsa, sa pa lès aou manz sardine toultan. Ah oui, arèt in kou. Arèt in pé. Madame Sardine. Bon, pa madame Sardine. Sé bon. Non, mé pran pi alo, pran luil. Hein ? Alo ? A luil ? Pran pi sardine alo. Pran piman, moin. Pran luil. Avèk piman, avèk tomat dedan. Pran piman avèk tomat, tousa dedan. Tomat dedan, lé bon, hein. Mi èm bien, moin, sa, avèk tomat dedan, hein. Oh, lé bon, na bon gou, hein. Ou koné ke moin la manz dèrnièrman lé sardine lé pli shèr o monn ? Ousa ? Sé dé ti sardine, banna i apèl sa lé sardinèt, ou manz sa dan dé gran restoran gastronomik laba, i fé pèy aou sa 80 éro in pla, hein, é i donn aou sa dan in ti boit sardine. Lo ti sardine lé gro konm in égzalimèt. Isi, nou zèt sa. Hein, isi, nou zèt sa. Oui, é pi alor sa, sardine mignonèt. Hein ? Ah ouais, dakor. É apré, i manz sa avèk in morso de pin. Ouais, ben, ou koné, ah la la, sardine de luxe. Néna dé jan, lé touzour diféran. Ah oui. Dan la boush de luxe, i doi pa rouv tro, donk i mèt in ti sardine konmsa. Ouais. Zis konmsa. Ah, ouais, ouais. Voilà, ou té koné pa ? Ouais, ouais. Ah, nou, nou zèt, nou. La boush i rouv pa gran pou manz, alé. Non, mé par kont, la, lo portfèy i rouv gran pou konmsa, hein ? Hein, Toto ? Exactement, exactement. Bon, non, bann restoran la. Eh, vo mié nou rès pa sa la boush isi, hein ? Ah oui, isi i manz bien. Ben, eh, nou parti de Toto la, Bruxelles la. Nou vien arivé, nou, la, hein. Oui, oui. Mé amèn alé, nou la parti manzé dan le restoran, nou, la. Kan nou ariv restoran, fruit de mer, tout bien gayar. Toto, kan la gard tout sa la, di, eh, i bat pa bassin labou, hein. Ah, ben non, eh, Toto ? Jamais. Jamais, jamais. De toute façon, il faut nou lé chauvin pou nou mèm, hein. Ben, an plis, li la di sa for dan le restoran, la. La cuisine créole, c'est... Hein, li la di sa for dan le restoran, la, hein. Mé érèzman, li la di an kréol, banna i antann pa li. Ah oui, mé mèm sa, banna va konprann, mé oui, hein, Toto, i bat pa, hein, dan le restoran fruit de mer, la, hein. Ouais. Hein ? Ah, nou pé dir le non, La Marée. Oui, ben, La Marée, na partou, sa. Ah ben, sé La Marée à Village, Bruxelles ? Non, à Village, ah, du côté de Disneyland, là. Hein ? Ah oui, d'accord. Hein, voilà, hein. Ah ben, laba, i taks. Oui, mé i manz bien, té bien, té gayar. Ah bon ? Hein, lé bien. Bon, hein, Toto, té bien La Marée. Hein ? La Marée, sa va, hein. Sa, oui, oui. É an plis, akoz vann dan la ri konmsa, té, bassin labou i manz myé k'isi. Exactement. I konfirm. Bon. I manz myé k'isi. I konfirm. Toto, sa, in ka, sa, hein. Ou amèn ali manzé dan in gran restoran, di konmsa, bassin labou i manz myé. Hein, Toto, salad konkonm, ouais, zoignon, piman, de sèl, sé tou, hein, é vinèg. Sé vré, i sanz in ti pé lé... Sanz in ti pé, hein. Mé sé tou, le sanzman i kout shèr. Le sanzman i kout shèr. Hein, normal. Si nou gingn 2, 3 kilo kabri. Ou sa pa manz kabri tou lé zour, Toto. Ben, fo manz in pé de biogo, fo manz in ti pé de kok, fo manz in ti pé de moul. Sa mèm pandan ke li vien isi, li manz bien rougay sosis. Hein ? Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor, lé bon. Bon, ben, mi lès aou fé out rougay salad konkonm. É apré, ou dob shoushou in instan, hein, ou dob le shou. Ouais. Ah, in ti pé vinèg dedan, hein. Ah, ou i èm bien vinèg konmsa, ou i èm pa sitron, hein ? Non. Ou fé vinèg, hein ? Sitron pou la sos, oui. Ouais. Mé apré, pou... Pou asézonman, konmsa, sé plito avèk vinèg blan, hein ? Ouais. Vinèg blan, ouais. É vinèg blan, hein ? Toto i préfèr vinèg blan ke sitron, li, pou lé... Toto, ou vé in kou d'min ou pa ? Di amoin, té. Eskiz amoin, mi di aou té. Konm di mon papa. Mon papa noré été la, noré di. Ah, mé lontan, nou di té, nou gingn in klak, nou. Ah, ben oui, hein. Kan nou di té, nou gingn in klak. Ouais, mé nou lé prèsk mèm laz, donk la pa bezoin de, fo pa fé de machin, la. Nou lé jenn, nou. Bah oui, voilà. Sé dé jenès. In ti pé de sèl dedan. Oui, le machin konkonm la, i donn, i donn anvi de manzé, mé èske ou pé mèt in kantité piman ? Ah, ben, gard sa koman lé vèr. Non, mi mèt pa piman. Ah, bon, dakor. Mèt pa piman, mèt pa piman dedan, la. Apèn. Hein, hein, ouais, ouais. Bon, alé, lès ali fé son kuizine. Lès ali fé son kuizine, alor. É sa, sé koi, sé kari ? Sa, sé le masalé kok, la, hein. Ah, dakor. Néna dé masalé kok isi, inn avèk piman, inn san piman. Ok, oui, parske Gaby i manz pa piman, li, hein. Oui, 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 ben, nou pans a Gaby. Transpir apré, ouais. Voilà, ben, nou pans a Gaby. Ben. Ben, hein. Bon, Malo, lé bon, la, i avans, out san piman ? Ouais, ouais. Out san piman laba, i avans. Oui, oui. Hein ? Ou va alé bien, ou la ? Sé in pé dir, donk, in ti pé dir, oui, normal, fo lès ali kui, hein. Lès pran in pé kuison. Lé bon. Hein, bon, ben, i fo komans a shanté la mintnan, parske dopi talèr i trèn, i trèn la, i shant pa. Ah, anvoyé, sé gars. Anvoyé. Ben, parske la fine arivé in pé lèr la, lèr la fine arivé. Anou, dan le tan, nou, la. Anou, dan le tan, nou. Ah. Ben, nou lé bon, nou, la. Bon, la. Pa bon. Ouais, fo kui. Ankor konbien ? Ah, bon, 15. 15, 20 minit ? Ah, oui. Ouais, ouais, ouais. Parske la kok té dir, sa ? Ah, la pat komans. La pat komans. Sa va alé. Sa va alé, alor. Mé bon. Sa pa okin landroi, ya. Hein ? Sa mèm, ya. Hein. In ti kar d'èr. In ti kar d'èr, koi. Hein. Oui. Sé bon, la. Francis, ou la ariv isi la fin pou gouté. Ah la, mi gout pa, moin. Mi gingn pa gouté, moin, mi manz pa tro de sèl. Ah, moin, pa tro de sèl. Non. Moin osi, mi mèt pa tro de sèl aktièlman la. Mé la, pa de sèl, nou la. Ouais. Sinon, néna san piman osi, hein. Oui, la fé, Toto di amoin, sa fé in ti san piman. Ouais, ben, li koné, néna in pé i manz pa. In pé, lé parèy, i manz pa. Ouais, enfin, alor. Ouais. Mé moin la trouv in faktèr komatin. Hein. Faktir, in kori pou ou, sé sa. Non, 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 di amoin. Eh, Francis. La di, té, toultan mi oi aou Kanal Austral la. La di, fé in big up pou moin, mi di, kisa ou lé ? La di, moin, mi apèl la faktèr Galiciaz. Ah, mé fé in big up. Faktèr Galiciaz. Ouais. In big up pou le faktèr Galiciaz. Mi koné pi si Fabrice ou Patrice. Lé pa grav. Lé pa grav. Lé pa grav. Bin, li va rekonèt ali. Ouais, big up, voilà. Di ali solman la, hein, nou la, bon, bann kamarad la, nou la, bann kamarad faktèr, né, bon, pé nou kamarad faktèr. Ouais, ouais. Banna i amenn zamé rekomandé pou nou sa, hein. Ah, fo pa. Non, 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 nou intèrdi azot amenn rekomandé pou nou. Ouais, pa bon, pa bon. Amenn anou rienk lèt normal. Normal. Hein, pa rekomandé. Omoin, i déranz pa nou, i déranz pa nou. Ouais, ouais. Ouais. Parske bann zinpo i anvoy rienk rekomandé. Ah, fo pa di sa, hein. Ah, fo pa di sa. Ah, fo pa di sa, alor. Bon, mé zinpo, pa grav, alor. Ouais. Hein ? Hein, mé bon, zuisié, non. Zuisié, pa bon osi. Ah, zuisié, sé pa bon. Ah, tout rien, pa bon. Ah, mé koman sa fé, la ? Faktèr la, va son shomaz ? Non, bin, li na travay, li fé. Li na travay. Ah, maman, maman, tou lé zour, li lé oblizé mèt short. Oblizé mèt short. Ouais, pou li fé, omoin li... Li an vélo ? Ah, li an loto, li. Ah. Ali, pa faktèr Mafat. Pa faktèr Mafat. Ah, voilà, voilà. Ah, Mafat, li a pié. A pié. Lé bon, Francis. Alé. Masalé kok. Ouais. Zordi, hein ? Alé, big up, mésyé Galiciaz. Lé bon, dakor. Alé. Bann ti soutien, bann gro soutien, bann gro. Alor la, Li agard lo boug, li di, fo alé travayé. Li koné pa si lo boug la parti rod travay, si la trouvé, la pa trouvé, li la pa la avèk sa. Bann ti soutien, bann gro, bann gro soutien, bann gro. Alor, lé frèr, lé pa grav si zordi nou la poin, pétèt domin nou nora. Merci. Merci. On cherchait un barman depuis tout à l'heure, on en a trouvé un. Il était caché derrière un arbre. Ouais, derrière un pied d'avocat. Ouais, il était caché. Ah, ouais, ouais. Il était bien caché, hein. Ouais. Mais c'est sa blondeur qui l'a trahi. Oui, c'est sa blondeur qui l'a trahi. Regarde ça. Bon, voilà. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est pas une recette encore, mais c'est à base de whisky, ouais, jus de citron, ouais, jus de mangue, ouais, et liqueur de cerise. Ah, d'accord, ok. Bon, tu as fait avec les moyens du bord. Ouais. Voilà, exactement. Bon, Malo, ou té boi koi, ou ? Hein ? Té fé koi, ou ? Sa ki vien préparé la min. T'as préparé la même alors, hein ? Ben voilà. Avec modération, s'il te plaît. Lé bon ? Na koi ladan ? Alor, ou vé in afèr pou ou koné pa kosa na dedan. Ben, i fo touzour gouté pou voir. Voilà, hein. Ouais, é ben, ou koné, ou na in volan dan out min. Donk, atansion, s'il te plaît, in ti pé. Ah, ou koné ke au-delà de 0,5 gramme, ou pé èt vèrbalizé. Non, non, pa mi boi. Ou boi in ti pé moin. An moin de 0,5 gramme, hein. Oui, oui, Moin, pa tro lalkol. Mé bon, alor, ok. Gaby i manz la pat. Ah, li èm la pat, li. Li èm la pat, alor. É sa, sé san piman, sa, Gaby, hein ? Oui, oui. Ah, ou sé san piman, ou, hein ? Ouais. Parske koman, piman, pou transpir bonpé. Transpir tro. Transpir, alé, transpir bonpé. Atansion, li gingn troi pat apré, hein. Ah, li gingn troi pat. Mé bon, alor. Alé, manz. É banna fé in ti kari pou ou, spésial, hein ? Oui, mèrsi. Hein ? Ou la vi, lo ti kari laba, lot koté laba, li, laba, lé loin, hein ? Ou alé shèrshé, hein ? Ouais, ma alé shèrshé. Alé, bon, alor. Céline, tu vas mettre un peu pour moi de côté aussi, non ? Parce que toi aussi, t'es végétarien ? Ah, moi, je suis pas de viande, ouais. Pas de viande aussi, alors ? Non. Bon, on a fait un petit saut, je sais pas comment il appelle ça. Du chou, le chou. Du chou, du chou, du chou. Hein ? Donc, tu as du riz, tu as des grains, et puis après du chou. Voilà. Hein ? Alors, le guitariste, hein ? Ah, ou manz la viann, ou ? Oui, mi manz la viann. Ouais, ouais, ouais. Mi koné pa si défoi fo mi koz kréol, ou koz malgash é tou. Non, mé mi koz kréol osi, hein. Li koz morisien é tou. Koz morisien é tou, alor. Bah, alé, bon, alor. Bon, Patrick, ah, ou la pran avèk piman, la, hein ? Oui, nou la pran. Èm sa bien manzé, moin, la, mi pa manzé zordi. Hein ? Konm la vi, masalé la, té dan marmit la, té anvi manzé. Masalé mami, sa, sa. Masalé mami, sa, bin. Ah, sé sa ke sé bon. Ouais, ouais, mé alé, ouais, ékout. Céline, alor, koman i lé lo ti, koman sa li la fé avèk sa, li, la ? Li la fé in zanr de zasar, mi kroi, mi koné pa, moin. In masal. Non, pa masalé, la. Li la fé in mélanz kréol, mélanzé. Ah bon, atann, du moman k'i manz, hein. Hein. Non, mé lé bon, hein. Alor ? Lé bon. Lé bon ? Ouais, nou sa manz sa mèm. Ou sa manz avèk la min ? Bin, lé bon. Ma domann Toto. Toto, kosa ou la fé avèk lo shou la ? Kosa ou la fé avèk lo shou la ? Sété koi lo shou la ? In kari. In kari lo shou ? Hein ? In kari lo shou. Bin, lé bon, la. É, Gaby, ah, ou yèm la pat, ou ? Ah oui. Ou yèm la pat ? Dakor, konm li tien volay la. Hein. La pat la, mi nétoy ali, la. Hein, ah, ou mèm nétoy ali ? Dopi tan pti, mèm, mi yèm ali. Ah bon ? Ah, bin, lé bien, alor. La pat èk zézié. La pat èk zézié ? Ah. Ah, dakor, alor. Toto, bon, mi lès aou sa manzé osi, moin. Ah oui. Lé bon, alor. Malo, ou lé alo ? Oui. Malo, lé alo. Lé bon, ok. É bon, nou artrouv. Hein ? Bon, Warren, à bientôt. Fais un petit coucou à toute la famille à Madagascar. Atann, Warren, Warren, hein ? Di, fais coucou, mamie. Coucou, mamie. Mamie koman ? Mamie koman ? Mamie, oh. Non, mamie koman ? Koman i apèl ? Mamie Claudia. Bonjour, mamie Claudia. Bon, ok, alor. Allez, à bientôt. Bon, Richard, toi, tu manges de la viande, toi ? Ah, manz tout. Manz tout. Bon, Christelle, ah, ou lé masalé koi ? Avèk piman, san piman ? Avèk piman, kan mèm. Avèk piman, alor. Il faut toujours. Il faut toujours. Oui. Bon, allez, comme toujours, nou artrouv, nou. Nou artrouv la semaine prochaine sur Kanal Austral. Austral.